Bai chini media friends rokno tini o jaga Dosrot Deb Memorial College o kaisa Tripura Indigenous Student Federation ni wngwi nai lamsokmung program khlaijak kha. O lamsokmung program ni bisingtwi je freshers students rok tongnai, bises kore je first year rogo tongnai rokno lamsokmung ni bisingtwi borokno bwskangni salo bahai khe movement rogo teibo activities involve wngmanani oborokno chwng discussion khlaikha. Hambai maro chini o lamsokmung program o phaimanjakha chini o Khowai division nino convener chini takhuk Bishan Debbarma. Chini bisingo teibo tongo, chini Jirania division ni convener chini takhuk Oppu Debbarma. Obo hai khe chini oro tongo Abel, chini Akash, chini Surojit, chini joint convener chini Daniel, obo hai khe co-in charge chini Suhel song, chini Surojit, obo hai khe chini Sayan song rok tongo, tai chini Santana song rok, Payel song, teibo obo hai khe students rok wngkha chini backbone, students rok wngkha society ni chati hai se. Hwnkhe o students ni simino je nationalism mind, dophani kok, hani kok, chwng oroni simino chengwi bwskangni salo teibo movement rogo participate wngwi dophani dabi rokni je movement no chwng tubunani bagwino tinini simi chwng obo chaitukjagwi tongo hai se. Sir, Khowai tei Khowai division to belai belai khe strong. Chwng last time rogo jephuru program khaiphuru rogo even Khowai town hall rok pungwi thango. Hwnkhe obono chwng nugo, TISF sudu Khowai o simi ya, joto division o no strong wngjak hai se. Tai o TISF ni samung ni bisingtwi chwng bwskangni salo teibo fruitful demand rokno chwng success wngmani bo nuknai hai se, abo chini point. Bai joto koktwma thumnai rokno. Tini chwng o jaga o je DDMC college o kwtal je first semester ni BA, BCom tei BSc course khlai tongnai rokno chini TISF ni bwkhaktwi chwng tini o jaga lamsokmung panda khaikha. O lamsokmung panda o chwng obono sakha, chwng saimano je chini dophani tei hodani hwnkhe chini swrwngnai rok tei sikla rok chwng bomolni bisimani bekereng. To boni bagwino chwng first priority ma rio chwng chini swrwngnai rokno. Karon chwng kwbangma chwng nukjakha, chini o je Khowai amchai rogo kwbangma je hamya lama bai je kubulwi tongmani, gwdalwi tongmani. Chwng aborokni yakni kagwi naino je kaham sep tei kahamni je porimungo je chini somajno mwchang riwi, chini society no mwchang riwi, bahai khe chwng twi dili kuchuk kai mannai. Oborok twi nai chwng tini o jaga je chini TISF ni phasingtwi je o lamsokmungni panda o chwng o kokno tini sao. Oro tongo je chini o jaga o kwbangma chwng prai hajar hajar o jaga o chwla tei bwrwi rok o jaga charta je year ni atta semester ni o jaga o student rok graduation program khainani bagwi oro hachal hachal ni tongo. To chwng oborokno uansugwi naino je chini baksa kwrwi nukhungni belong khainai tongo, chukya ja rok. Aborokno bahai khe chwng bongno tuktak khai phano chwng government ni facility rwui nai borokni graduation complete khlai mano. Chwng obono uansugwi no chwng TISF o jagani je district ni collector bini thani bo chwng mass deputation rikha je o jaga o thik je sorkarni phasingtwi, je government ni phasingtwi Tiprasa rokno hostel ni facility rwnani bagwi. Chwng boni bagwi chwng o jaga aphuru mass deputation khai. Paithago. Naidi ang abono sanai, karon abo to kwtal kok ya. Je drug rok, abo chini borokni bomtomno prai 68% capture khlai kha. To kaje ang abono sana muchungo, joto chini Khowai simi je chini hasteni joto Tiprasa rokno drugs abo kaisa buini dophani borokni abo operation. Kaisa boni abo mission se target. Chini sikla tei sikli rokno komjor khlainai, romwi nai, control khlainai borok sa wngnai. Kaje ang abono koinai, o je mangpili ba o je video ni bwkhaktwi joto chini sikla tei sikli rokno please norok mokol phiyokjak di, mokol phiyogwi nai. O omo hai je alcohol rok bai hakchalwi chini je thinang uansugwi chini dophano bahai khe chwng kuchugo tisai man. Chwngsamani lamao bahai khe thangwi man, pohorni lamao bahai khe thang man, aborokno babiwi kisa uansugwi amo bai salani bagwi nai ani obono koinai.